Hello everyone, my name is Kushal Goda. We have made a project called Rain Detector. It actually detects the rain and it protects the clothes from stop preventing to get wet. Further information, the Karthik SH will give. Imagine you have just washed your clothes and hang them to dry outside. When rains come, you are not at home to take the clothes inside. What can you do? The clothes will wet again. So we are made a project to solve this problem. Further explanation will do my friend Tarun. This project is used by raindrop module, ಸೆನ್ಸಾರ್, ಆರ್ಡಿನೋ ಊನೋ ಆ್ಯಂಡ್ ಸರ್ವೋ ಮೋಟರ್. ಇದು ಹೇಗೆ ವರ್ಕ್ ಆಗುತ್ತೆ ಅಂತ ನಾನು ಹೇಳ್ತೀನಿ. ಅಕಸ್ಮಾತ್ ಮಳೆರಾಯಣ ಬಿದ್ದಾಗ ಪ್ಯಾನಲ್ ಮೇಲೆ ಬೀಳುತ್ತೆ ನೀರು. ಆವಾಗ ಪ್ಯಾನಲ್ ಮೇಲೆ ನೀರು ಬಿದ್ದಾಗ ಆವಾಗ ರೆಸಿಸ್ಟೆನ್ಸ್ ಕಮ್ಮಿ ಆಗ ಕರೆಂಟ್ ಫ್ಲೋ ಆಗುತ್ತೆ ಇದಕ್ಕೆ ಸೆನ್ಸಾರ್ಗೆ. ಆವಾಗ ಸಿಗ್ನಲ್ಲು ಆರ್ಡಿನೋ ಊನೋಯಿಂದ ಸರ್ವೋ ಮೋಟ್ರಿಗೆ ಹೋಗುತ್ತೆ. ಆವಾಗ ಸರ್ವೋ ಮೋಟ್ರ್ ಇಮಿಡಿಯೇಟ್ ಆ್ಯಕ್ಷನ್ ತೊಗೊಂಡ್ರೆ ಆವಾಗ ಸರ್ವೋ ಮೋಟ್ರ್ ಒಳಗಡೆ ತೊಗೊಳುತ್ತೆ. ಮಳೆ ಬಿದ್ದಾಗ ಬಟ್ಟೆ ನೆನೆಯಲ್ಲ. ತರಬೇತಿಯ ಸಾಧಕರು ನಾವೆಲ್ಲ, ಶಾಂತಿಗೆ ಹೆಸರಾಗಲಿ GTTC ಜಗವೆಲ್ಲ. ಭವಿಷ್ಯದ ತಂತ್ರಜ್ಞಾನ